kamata ʻetau sēvesi he efiafi ko eni, ʻoku ou toki fakaafeʻi atu ʻa e special ʻuluaki ka tau toki hoko atu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e hiva te mau hiva ai, ʻikai ke toe ʻi ai ha toe maluʻanga ka ko e ʻaofinima. Tau malu pē ʻi he nima ʻofa ʻa e ʻEiki ʻo tautolu. Ko e mau hiva pē ke fakalāngilangi ʻaki ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e ʻuhi ko e hā? ʻOtua ʻoku ne ʻilo. ʻE tupu mei hema mo muʻa taʻu, muʻa mo tapa kotoa pē ʻe tuku mei ai e tenga ʻoku tō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, kole ke ʻasi atu ʻene kātaki mai ke tānaki ʻetau meʻaʻofa ʻi he efiafi ko eni. The Holy Spirit will Pea ʻoku mau fanongo ki ai he efiafi ko eni ʻOtua, koeʻuhi ko e meʻa kotoa pē ʻoku mau fai ʻe ʻOtua, ʻoku ʻikai ui pē ʻuhinga kiate koe. ʻA e tenga ʻoku mau tō, ʻEiki, ko e siasi, ko e puleʻanga ʻo e ʻAfiona ʻOtua. ʻOku mau lotua ke ke fakafua ʻi ho founga, pea ko e mo hoʻo palōmesi, ʻa e tokotaha kotoa pē naʻa nau tutuʻi tō tenga ʻi he efiafi ko eni. ʻOku mau lotua ʻOtua ke ke tāpuekina e tokotaha kotoa pē ʻi he Father's House, ʻe ʻOtua, mei he lahi taha ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha he efiafi ko eni. Fakalotolahiʻi kinautolu pea ke hanga ʻo hiki honau loto ke nau ʻilo pea nau ʻamanaki lelei ko e ʻOtua koe ʻoku ke haʻana e meʻa kotoa pē ʻi māmani ko eni. Ka ʻi ai ha meʻa ia ʻe ʻOtua ʻe te mau maʻu ʻiate kimautolu, ka ko e koloa kotoa pē ʻoku mau maʻu ʻOtua ko e foaki ʻa e ʻAfiona. Pea ke mau ʻilo fakapapau ko koe ia ʻOtua ʻoku ke foaki e ngaahi meʻa kotoa. Tāpuekina kimautolu pea mo e toenga e ngāue he efiafi ko eni. Pea mau lotu Laumālie Māʻoniʻoni ke ke tataki pē kimautolu, ʻa e hiva, ʻa e folofola, ʻEiki Laumālie ke ke tataki pea ke hanga ʻo tofa hala koe ʻi he meʻa kotoa pē ʻo aʻu ki he fakaʻosinga e ngāue he efiafi ko eni, ke ke langilangiʻia tokotaha pē huafa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u ʻoatu e kiʻi fanongonongo ko eni ʻi he tuku pē kole mai mei he takitaki ʻo e mamo he ministry, ke mou kātaki kotoa pē ʻo meʻa mai ke fakakakato ʻetau fatongia ʻi he tuku pē ʻa e lotu. Ko hono ua, ko e fakahā mai, ko e kamata Sāpate kahaʻu, tau kamata ʻetau lotu ʻi he hafe ono fai pē te kamata ʻetau lotu. Ka ko koe pē te ke vave mai ki heni, ʻo ke kātaki pē ʻo talitali ʻi hoʻo meʻalele, ʻoua ʻe haʻu ʻo tuʻu takai tuʻa, kae ʻoleva ke ʻosi e ʻuluaki sēvesi ko eni muʻa ʻiate kitautolu, pea mou toki hū mai leva ki heni. Ko ia pē, mālō. Bless you. God is good. And all the time. Amen. He is good all the time. Isn't that right? Turn to the person next to you and say, "He is good." Turn to the person behind you and say, "He is good." fiefia. Ke mau maʻu ai e kamataʻi. Fakatau ia mau moʻui kiate koe Sīsū. Hallelujah. We worship, we glory, we thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Powerfully of the Lord. The power of the Spirit of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. You are welcome in this place. ʻAfio mai ʻi he lotolotonga, Jesus. You are, yes, you are. Come on, why don't we worship Him in this place? Holy Spirit, you are welcome in this place. You are welcome here, Jesus. We welcome you, Holy Spirit. We lift our hands, we lift our voices to you, Lord. Breathe on us, Jesus. Father God, we worship you. We worship you, my Lord Jesus. Come on, we sing. Sing with us once again. There's nothing worth more. There's nothing worth more that could ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. You are our living hope. We worship you. It's your presence. Your presence, Lord. We sing, I've tasted and I've seen. I've tasted and seen of the sweetest of loves, when my heart becomes free and my shame is undone. We worship your presence. Your presence, Lord. Come on, church, why don't you lift your hands and sing with us? Holy Spirit. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what my heart longs for. To be overcome by your presence, Lord. Your presence, your presence, Come on, church, you worship with us. Come How majestic is your name in all the earth. You have set your glory above the heavens, and from the lips of children and infants have you ordained praises because of your name. That's it. Oh. For what a wonderful name. Yes. ʻE toʻa maʻu pē ʻEiki ʻemau moʻui. He mau tuʻu ko e efu ke vakai ki he ʻOtua Mafimafi, taʻefaʻaaʻusi. ʻOku māʻolunga lahi hoʻo nāunau. He ʻikai, pea he ʻikai te mau lava ke fakatataua ʻa e ʻofa mo e foaki moʻui ke fai mai moʻui ʻa e fale tamai ʻo loto Sene he ʻaho ni. Kuo mau aʻu ki he taimi mahuʻinga taha ʻo ʻemau ʻi heni. Ko hoʻo folofola. Pea ʻoku tāpuaki pē hoʻo folofola ko ia ʻiate ia. Ko ʻeku tangi, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki. Oh Lord, may I remain small in your eyes. ʻOua naʻa fie poto. Ka u fakaongoongo ki he tataki ho Laumālie. He kuo haʻu e kakai ke fanongo kiate koe. Tuku pē ʻeku moʻui ke hoko ko ha meʻangāue ke ʻaonga lahi ke fakahaaʻi ʻa hoʻo folofola. Siʻemau fānau ʻEiki, he efiafi ni, ko e tokanga mavahe, ko ʻemau toʻutupu. Tokoniʻi ʻemau fānau ʻi he tisisini ʻoku ʻamanaki ke nau fai ʻi he pō ni mei hoʻo folofola. Mau foaki atu e lāngilangi, kolōlia mo e nāunau, ke ʻaʻau pē ia, ʻe totonu pē ia mo Satai. Mau kole ngaahi mālohi ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻE ke tau pasipasi. Worship team. ʻIkai te u ʻilo ʻe hoko ʻeku nofo ʻanepō he polokalama. ʻIkai pē ka toe ʻuhinga ia ʻoku foki mai au mei Talasisi ko ongoʻi. Sai pē ke tokotokoto. ʻI he taimi te haʻu te ongoʻi vekeveke. Fakaʻamu te tuʻu he pulupiti he taimi ko ia ka ko e ʻaho ngofua ia. ʻIkai ke u ʻilo ʻe hā e hoko ia ʻakaʻakahi au he sēvesi ʻanepō. Mou fakaʻuta ange pē moutolu ki he anga ko ē homau ʻapi. Mei he faʻahinga ʻulungaanga ʻo ʻena faiako. Meʻa pē ʻoku ou fiefia ai, lapa vale holo pē ʻi falelotu. Kapau naʻa mou fakatokangaʻi ʻeku lotu. If you would take notice of my prayer, ʻOku ʻi ai e tokanga mavahe ʻaʻaku ki he toʻutupu. There is Pea ko moutolu, ʻoku teʻeki ke maʻu hamou ngaahi hoa. There was a specific part in which I prayed for those who are single or those who are still young. Ka ʻoku ʻi ai pē mo ʻetau young couples. Ka ko kitautolu ko eni e kau matuʻotuʻa ʻi he siasi. For those who are the older or the elders of the church. ʻOku ou tui pē siasi te fanongo pē. Neongo ʻoku ou fakataumuʻa, koeʻuhi ko e faʻahinga loto ʻoku ou maʻu ko ʻetau fānau. I believe that this message can still apply, even though that tonight is specifically about the young people. ʻOku ou tui te ke lava pē ʻo ako ha meʻa, foki ki ʻapi, tau ongoʻi pē ʻaonga ʻetau aʻu mai falelotu. I know that you can still learn or still take something away from this message. Fānau. Children. Taha ʻa e liliu moʻui mālohi taha ʻi he folofola, ka ko e liliu ʻi he hala Tāmasikusi ʻa e tangata ko Saula. One of the most powerful events to change someone's life was what happened in the road to Damascus. ʻOku ou tui ko ʻeku pehē pē Saula, mou laveʻi ʻe moutolu ʻa e talanoa. I know that you know the story of the conversion of Saul. Ko Saula ko e taha ia ha tangata naʻa ne hanga ʻo persecute e siasi mālohi lahi taha ʻi he ʻuluaki senituli. Saul was one of the strongest persecutors of the early church in this story. Ka naʻa ne fetaulaki mo e tangata ko Sīsū. But he met the man called Jesus. ʻI he loto hala ki Tāmasikusi. On the road to Damascus. Pea taaʻi ai ʻe Sīsū ʻa Saula. And Jesus had hit Saul, or Pea ne valokiʻi ʻa hono loto, fakaliliu ʻa hono loto. And convicted his heart for him to change. Fekauʻi ʻene moʻui. He commanded him. Pea ui ki he ministry ki he Senitaile. And called him to the ministry of the Gentiles. Heʻikai ke toe faingataʻa, ko e taumuʻa hono tuʻu e talanoa ni, ke tau ʻiloʻi ʻoku malava he ʻOtua ke ne liliu ha faʻahinga moʻui pē. We know that from this story that God is able to change any life. Ko e palopalema. The only problem is, He ko e taimi naʻe ʻalu ai ʻa Saula kuo Paula ki he kau ʻaposetolo. That when Saul had changed to Paul and gone to the apostles, ʻO talaange ko ʻene moʻui kuo liliu. And told them that his life had changed. Talaange ko ʻene moʻui kuo ui. And tell them that he was called. Meia Pita, Sione, ʻAnitelū, ʻo aʻu kia Mata Siutasi kae aʻu kia Mataiasi. From Peter to John to Andrew and the others. Hala ʻataʻatā ke ʻi ai ha taha ʻe tui kia Paula. There was no one who would believe him. Amen. Hala ke ʻi ai ha taha. There was no one. He naʻa nau ʻiloʻi. Because they knew. Pea tau ʻiloʻi pau. And we know. Change is hard to come by. Amen. Ko e liliu, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku faingofua. Change is hard to come by. Moʻoni e lea ko ē ʻa e pālangi. Easier said than done. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko e liliu ko ē hoʻo moʻui mei ha taumuʻa naʻa ke ʻalu ki ai, ki ha toe taumuʻa foʻou, ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua. When your life changes from one purpose to another, it is not something considered easy. ʻIkai ko ha meʻa faingofua. It is not something easily done. Ko e tukuange ko ē ke te fakapapau ʻete moʻui ki ha faʻahinga tōʻonga moʻui ke te ʻalu ai. When you leave your old life to follow a new way of life, ʻOku ʻikai ko ha meʻa faingofua. It is not something that is easy. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Mei heʻeku experience ko ē ʻaʻaku. From my own experience. He naʻe ʻi ai pē taimi naʻa ku kei siʻi pea u tali e ʻEiki, pea naʻa ku kei, hano fakalea, vaivai pē he ʻEiki, teʻeki ke matuʻotuʻa. There was one time I was young and I accepted Christ, but yet I was not strong in faith. Ko e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi. That is the thing I take notice of. Ke tauhi peseti ʻe 100, pe commit peseti ʻe 100 ki ha meʻa ʻoku ou leaʻaki. That I would commit 100% to something I say. Faingataʻa ʻaupito. But yet it is hard and difficult. Tali e ʻEiki. I accepted Christ. Tangi ki he ʻEiki. I cried to him. ʻIa, hangē ko ia naʻe malanga ki ʻanepō. Just like the preacher last night. ʻA e fakaʻofoʻofa e fanauʻi foʻou. It's beautiful to be born again and the new life. Sitepu pē he matapā ki tuʻa. But once you step outside, Heka he meʻalele ki ʻapi. And you get in your car on your way home, ʻIkai ke u toe manatuʻi ʻeku fakapapau naʻe fai. You forget what you had assured in your heart. He ko ha faʻahinga taha pē ia, ʻe faingofua pē ia ki ai, ke ne pehē te u liliu. For it is easy for anyone just to say, "I can change." Amen? Amen. Faingofua pē ia ki ha taha, he māfana e worship, pe ko e māfana e malanga, pe ko e māfana ʻa e feohi. It is easier for anyone to say Ke ne pehē, ʻō, ʻoku ou saiʻia au he te u liliu. It is easy for anyone to say in the moment of worship and church and fellowship that they can say Ka ko hoʻo tuʻu atu ko ena mo ʻeku tuʻu atu ko eni, ta ʻiloʻi lelei. But when you stand here, you know. ʻA e faingofua pē koe. That it is easier for yourself. Ke te toe tō pē kita ia ki he meʻa ko ē naʻa te fakapapau heʻikai te te toe fai. For you to fall to what you promised yourself you wouldn't go back to. Amen. Ko e Siasi Penitekosi eni. Amen. ʻAua. Fānau. Children. ʻIkai koā te mou fakatokangaʻi? Wouldn't you take notice of? Ko e Paula tatau naʻe hoko fakaʻofoʻofa ki ai e liliu ko eni. The same Paul that happened this beautiful change in his life. ʻI he Loma vahe 7. In Romans chapter 7. Ko ʻene lea eni. This is what he said. Ka u ka fie fai lelei, ʻoku ofi kiate au ʻa e kovi. Ko e Paula tatau pē eni ko ē naʻe liliuʻi. This is the same Paul that was changed. Ko ʻene lea pē eni he vahe 7 ko ē ʻo Loma. This is what he says in Romans 7. ʻOku ou ʻilo e lao foʻou ʻiate au. I know the new law is in me. ʻO ka u ka fie fai lelei. And if I want to do good, ʻoku ofi ʻiate au e kovi. It is close to me. Ko e fehuʻi eni. This is the question. Ko e hā e meʻa ʻoku ofi ai e evil, ʻa e kovi, kiate kinautolu ko ē naʻa nau toki liliu? Why is evil close to those who just changed their lives around? Ko e hā e meʻa ʻoku tau fai ai e meʻa ko ē naʻa tau fakakaukau ke fai? Naʻe ʻikai te tau fakakaukau ke tau fai. Ka ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai ke tau loto ke tau fai, tau fai ai ʻetau loto. Why is it we want to do what we wish not to do? Ko e hā e meʻa ʻoku kei ʻahiʻahiʻi ai kitautolu? And why are we still being tested? Ke tau toe foki pē. For us to turn back around. Ki he feituʻu naʻe ui kitautolu he ʻOtua mavahe mei ai. To go back to the place that God had called us to turn around from. Ke ʻilo hono ʻuhinga? Ke ʻilo hono ʻuhinga? Do you know the reason why? Fanongo lelei. Listen carefully. Mahalo ko e konga loloto taha eni ʻeku malanga. This is probably the most important part. ʻA e tali ko eni ki he fehuʻi ko eni. But the answer to this question. Koeʻuhi. Because. Kātaki pē Junior ko e fakapālangi. Everywhere you go, there you are. Amen. Feituʻu kotoa pē ʻoku ke meʻa ki ai, ke ʻave ai pē ʻa e hā? Kakano. Amen. Fanongo ki he konga fakaʻofoʻofa e malanga ʻanepō. Listen to the beautiful part of the preaching last night. Pea mo hono toki fakaikiiki he faifekau. And to what the pastor had shared with us. Fakalata e moʻui foʻou ia. Pea ʻoku lava liliu ʻa e loto ia mo e toenga. Your heart is able to change and the rest of yourself. Te ke kei tatau ai pē koe he kakano. But your flesh will remain the same. He ko ʻene mavahe pē meia koe ko e hā? Mau ʻave koe ki lokuti. So when you separate yourself from your flesh, mau tuku koe ki hono foʻanga malu. You will be buried. Pea mau foki mai mautolu ki heni ʻo tī, mau kai, pea mau takitaha ʻalu ki hono ʻapi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ka ʻoku ou ʻi heni he ʻaho ni. But I'm here today. Ke u hanga ʻo tala atu totonu pē kiate kimoutolu, ʻi hoʻomou sio mai. Rightly so you can see. ʻOua ʻe toe foki. Do not turn back. Ki he feituʻu naʻe ui koe ʻe he ʻOtua mavahe mei ai. To where God called you to depart from. Amen. ʻOua ʻe toe foki. Don't go back. Mei hoʻo fakapapau naʻa ke fai. From the assurance of your heart. Ke ke muimui kia Kalaisi. That you will follow after Christ today and forever. Amen. Ka hoko atu ʻa e ʻahiʻahi. If the testing is persistent. Pea ʻikai ko ha pē toe fehuʻi ia pe hoko atu ʻafē. Ko e pau ia ke hoko. And it's not a question of when the test will happen, it will happen. Taʻofi. Toʻa ke taʻofi koe ki he fakapapau naʻa ke fai. Be bold enough to stop and resist. Resist the temptation. Amen, church? Resist the temptation. He ko e hā? Tala mai pē ʻe Sīsū. Because Jesus says, ka pusi, resist the devil and he will flee. Ka pusi e tēvolo pea ʻe punakaki ia. Tau fakamanatu ki Tonga he tau talaange ki he kulī papi. I remember in Tonga. Mau fuʻu kulī, kai pē, mau peito fakataha mo mautolu. Naʻe ui ko Monty. Monty, we had a dog we called Monty. Monty, ʻalu ki tuʻa. Say, "Monty, go outside." ʻAlu leva pē ke kaila ʻemau tangataʻeiki. Monty, ʻalu ki tuʻa. And our father would say, "Monty, go outside." Pea ʻoku pehē taimi ko ē, he ko hoʻo totonu ia. Tangata Kalisitiane, and that is the same for you, Christian. Ke ke talaange ki he tēvolo. For you to tell the devil, puna ki tuʻa. Flee from here. Pea ko e faʻahinga tau ko ia ʻo e ʻahiʻahi, pea mo hoʻo loto toʻa, ʻoku fakaʻamu ke ke pukepuke hoʻo ʻatamai, he ʻoku lau atu ʻetau lēsoni. And that is the battle that consistently goes on as we read our scripture today. Mātiu, vahe 12, veesi 43 ki he 45. Matthew chapter 12, verses 43 to 45. Mātiu, vahe 12, veesi 43 ki he 45. Matthew chapter 12, verses 43 to 45. Maʻu kotoa? Maʻu kotoa? Fuʻu lahi e huke peesi ʻa ko ena kia Mātiu. Mātiu vahe 12, veesi 43 ki he 45, te tau lau fakataha pē. ʻIkai ke lōloa, tau lau fakataha pē mei he 43 ki he 45. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻO ka ʻalu ʻa e laumālie ʻuli mei he tangata, ʻoku ʻalu fano ia ʻi he potu mōmoa ʻo kumi mālōlōʻanga, ka ʻikai ʻilo ia. Pea toki pehē ʻe ia, Te u toe ʻalu ki hoku fale, ne u haʻu mei ai. Pea ka haʻu ia, ʻoku ne ʻilo ia kuo liʻaki, pea kuo tafi, pea teuteu, pea toki ʻalu ia ʻo ʻomi. Kovi lahi e anga kimui ʻo e tangata ko ia ʻi heʻene anga kimuʻa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he vahe 12, in chapter 12, ʻoku kamata ʻaki ʻa e vākē, ʻa e toe felauʻaki ʻa Sīsū pea mo e kau Fālesi. Jesus is exchanging words with the Pharisees. Tala mai naʻe ʻalu ʻa Sīsū he ʻaho Sāpate he ngoue uite. He says that Jesus went on a Sunday to a wheat field. Pea ʻi he fiekaia ʻene kau ākonga. And when his disciples were hungry, naʻa nau paki nautolu, pea mili, pea kai. They had began to pluck the grains and eat it. Sio ki ai e kau Fālesi. And the Pharisees saw this. Lau fakalelei ʻetau talanoa. And when you read the story, ko e fuʻu loto vao ē ʻoku ʻi ai e ngoue. ʻIkai pē ke lava e kau Fālesi ʻo tukuange ʻa Sīsū. It says, even in this wheat field, yet the Pharisees could not let go of Jesus. Naʻa nau ō mai ʻo talaange, Sīsū. They had come and said, Jesus, meʻa ko eni ʻoku fai ʻe hoʻo kau ākonga, your disciples are doing hala ia he lao ʻa Mōsese. What is not lawful to do on the Sabbath. ʻOku mālieʻia maʻu pē au ʻia Sīsū. So smart, so confident. I wish I'll be like Jesus. Talaange ʻe Sīsū. Jesus said to them, ʻOku mou haʻu kiate au. You have come to me. Ko e ʻikai ke mou lau hoʻomou Tohi Tapu. But you have not read your word. Amen. He ka ne mou lau. Because you have read the word. Naʻa mou ʻilo meʻa naʻe fai ʻe Tēvita. You would know what David did. Pea mou ʻilo meʻa ʻoku fai ʻe he taulaʻeiki lahi, ʻa e angakovi kotoa ʻoku ne fai he temipale. And everything wrong he did in the temple of God. Pea vakai ʻoku ʻi heni e taha ʻoku lahi hake he temipale. And you see in front of you now. Pea ʻoku tuʻu homou lotolotonga mo e ʻEiki ʻo e ʻaho Sāpate. There is one greater than the temple. And you know what this means? Mou punakaki he ʻaho ni ki homou ʻapi ʻo lau hoʻomou Tohi Tapu. And Jesus told them to depart from it. Amen. Pea ke toe ʻai ʻe Sīsū kinautolu ke nau aʻu ki he kilikilia. And Jesus had told them this. Pea ko hono toe ʻai ʻe Sīsū kinautolu ke nau toe ʻita lahi ange. And Jesus told them this fact to make them more angry. Sāpate pē hono hoko. The next Sunday, ki he temipale. In the synagogue, ʻI ai e tangata ʻoku mate hono nima. There was a man who had a withered hand. Ka nau feʻekeʻaki holo. Ngofua ke fai ha meʻa he Sāpate? And the Pharisees asked Jesus, "Is it lawful to heal on the Sabbath?" Mo nau siofi ʻa Sīsū. And they saw Jesus. Talaange ʻe Sīsū, mai ki heni tangata. Said, "Bring the man to me." Mafao mai ho nima. Reach out your hand to me. Pea, moʻui ia. Nau hū ki tuʻa. The Pharisees had gone out. Naʻe talaange ʻe Sīsū. And Jesus said, ʻOku ngofua ke fai lelei. Therefore, it is lawful to do good. ʻOku ngofua ke fai lelei. It is lawful to do good. Fakamoʻui he ʻaho Sāpate. On the Sabbath. Fakafetaʻi. ʻOsi ʻene lea nai, naʻa nau tala mai he talanoa. Nau hū nautolu ki tuʻa. After he said that, the Pharisees went out. Kiʻi alealea ke nau tāmateʻi. And plotted against him how they might destroy him. Nau toe ʻahiʻahiʻi leva Sīsū. And they tested Jesus again. Nau ʻomai e tangata ʻoku kui pea noa ko e ʻulusino he tēvolo. They brought a man to him who was demon-possessed, blind and mute. Ko hono tala mai ko ē ʻoku ʻulusino he tēvolo, he ko ʻenau tui. When it says in the word that he was demon-possessed, that's because the Pharisees believed that he was demon-possessed. Ka kui ha taha mo noa, ko e ngāue ia ʻa e laumālie ʻuli. And because he was blind and mute, that was the work of the demons that were possessing inside his body. Fakamoʻui ʻe Sīsū. Jesus healed him. Fakamoʻui ʻe Sīsū e kui pea mo e noa. Jesus healed him so that ʻAki ʻene kapusi ʻa e laumālie ʻuli. So he could cast out the demons that were inside him. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻEne kapusi ko ē ʻa e laumālie ʻuli. And when he cast out the demons. Sio ki he kia kekeva mo e loto fefeka ko eni ʻa e kau Fālesi, ʻa e kau lotu. And the Pharisees were hardened in their hearts. Fakamolemole pē. Mahalo ʻe ʻasi atu pē ʻeku ʻulu kapau te u kiʻi tangutu hifo. Koeʻuhi ko ʻenau tui ia ka hoko ki ha taha, koeʻuhi ko e posesi ia he tēvolo. Because they believed that if someone was possessed by a demon, Mālō, mālō moʻoni. Nau talaange ʻe nautolu, ʻoku ʻikai ko e ʻalu ki tuʻa e tēvolo ia, koeʻuhi ko ʻene fekau ke ʻalu ki tuʻa. They said, the Pharisees said that, oh, the Demons haven't gone out because Jesus said to get out. Ko ʻene ʻalu pē ʻana ia ki tuʻa, koeʻuhi he kuo ne kapusi ʻe ia ki tuʻa ʻi he ʻeiki ʻo e kau tēvolo. But the Pharisees said, "This fellow does not cast out demons except by Beelzebub, the ruler of demons." Pea nau ui leva nautolu ʻa Sīsū ko hai? And they called Jesus Beelzebub. Pelisipupe. Pea toki ʻita leva ʻa Sīsū ia nautolu. They called Jesus by that name and he was angered. Anga fēfē hoʻomou ui au ko e ʻeiki ʻo e kau tēvolo? How can you call me by Beelzebub? ʻOku ʻikai te mou ʻilo, ko e puleʻanga ʻoku mavahevahe ʻiate ia ʻe ʻolafa? Said, "Surely the kingdom of God has come upon you." ʻOku ʻikai te mou ʻilo, ko e fale kotoa pē ʻoku maveuveu ʻe holafa? A house. Pea ʻoku ʻikai te mou ʻilo ko e kolo kotoa pē ʻoku maveuveu? Well, don't you know that Heʻikai tuʻu ia. It will not stand if it is divided against itself. Pea kapau kuo kapusi ʻe Sētane ʻa Sētane, pea tuʻu fēfē hono puleʻanga? And if Satan has cast out Satan, then how can its kingdom stand? Amen. Ka kapau kuo kapusi ʻa e laumālie ʻaki e Laumālie ʻo e ʻOtua, ko hono puleʻanga ʻoku ʻiate kimoutolu. It says that if I have cast out demons by the Spirit of God, surely the kingdom of God has come upon you. Pea ko e meʻa ē ʻoku fakamamahi ai, ko e Mīsaia eni naʻa nau tatali ki ai. And that's how they knew that this was the Messiah that they were waiting for. Ka nau tuʻu noaʻia pē. But yet they stood around. Ka nau taʻetui pē. They didn't believe. Ka nau kei feufeuʻia pē ʻa e Mīsaia. They still questioned the very Messiah, the son of David. Kuo ʻilo ange ia he kakai, he kau taki lotu. All those who were leaders knew. Amen. ʻOsi ko ia. Tangutu kaku. Loto leva Sīsū ke ne toʻo e faingamālie ko eni. And Jesus thought to take himself this opportunity. ʻI he hoko atu ko e talanoa, ʻoku talanoa ʻa Sīsū. In the story, it says, Ki he lohiakiʻi ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea mo e lea kovi ko ē ki he Laumālie Māʻoniʻoni. About talking against the Holy Spirit. Ka ko e fuʻu ʻēlia lahi ia ʻikai te u lava au ki ai. And that is something I cannot talk about right now. Ka naʻe taki mai nautolu ʻe Sīsū ki he kiʻi konga ko eni ka mahino kia koe, ʻe mahino e toenga ʻetau malanga. But they had come to Jesus and taken him. Talaange ʻe Sīsū. Ko e liliu. Said, Ko e meʻa ia ʻoku fai mei he loto. Change is something that happens on the inside. Naʻa mou fanongo pē moutolu ki he malanga ʻanepō ki ai. Heʻikai ke lea pē ʻa e ngutu. It is not just word of mouth. Kuo pau ke ʻi ai e ʻuluaki fakaliliu ia he loto. There must be a change in your heart. Kae toki ongo mālie pe ongo totonu pe ongo maʻa ʻa e meʻa ko ē ʻoku lea ʻaki he ngutu. Then it will hear right or seem right to what is spoken from the mouth. Amen. Ko ʻene ako eni. That is the teaching. Ngaohi e ʻakau ke lelei. Says, make the tree good. Pea ʻe lelei hono fua. And its fruit will be good. Ngaohi e ʻakau ke kovi. If you make the tree bad, Pea ʻe kovi foki its fruit will be mo hono fua. He ʻoku hā? ʻOku lea e ngutu meʻa lahi ʻo e loto. Says the abundance of the heart, the mouth speaks. Amen, Father's house? Amen. ʻOku lea lahi e ngutu. For out of the abundance of the heart, ʻI he meʻa lahi ʻo e loto. The mouth speaks. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talaange ʻe Sīsū, ʻa e hako ʻo e ngata fekai. Blood of vipers. ʻA e fēfē hoʻomou lea lelei mai? How can you, being evil, Kau taki lotu ē. speak good things? Leaders. Fēfē hoʻomou lea lelei ka ʻoku mou kovi? How is it you speak good, but yet are evil? Tau ʻilo pē tautolu ia ko e lea mai kia tautolu, he ko e hangē ni ha paloveape ʻa e kau Siu. Brood of vipers. Tala mai Sione Papitaiso, manatuʻi ʻene malanga, haʻu ko ē ʻa e kau Fālesi, ko e hā? When the Pharisees came, Hako fānau ʻo e ngata fekai. Amen? Amen. Ko e brood of vipers, ko e kalasi ia ngata, they eat their way out of their mother. ʻA ia ko e lea ko eni ʻa Sīsū heʻene mamata atu ki he kau Fālesi. So when Jesus said, when he told them they are brood of vipers, Kovi taha kimoutolu. say they are the worst of the worst. He ko e ʻuhinga ia paloveape. So that is the meaning of the proverb. Brood of vipers. Hako ʻo e ngata fekai. ʻE fēfē hoʻomou lea lelei ka ʻoku mou kovi pē? How can you speak good things yet are being evil? He ko eni. Because this is ʻOku ʻomi he tangata lelei the good man brings ʻa e meʻa lelei good thing mei he koloa lelei from good, ʻi he loto. from a good heart. Talaange ʻe Sīsū, ka ʻoku ʻomi he kakai kovi But ʻa e meʻa kovi bring bad mei he koloa kovi ʻi honau loto. From a heart that is bad. Talaange ʻe Sīsū, ʻikai ke feʻunga pē hoʻomou lea te mou liliu. Jesus says it's not enough for you to just change. Ka kuo pau ke mou fakaʻatā ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. But if you allow the Ke ne hanga liliu ʻaki ha taumuʻa foʻou. To change, Pe ko e ngaahi ʻulungaanga foʻou homou loto. To give you a new way to your heart. Pea ʻe toki moʻoni leva hoʻomou liliu. Then your change will be true. Pea ʻe toki moʻoni leva hoʻomou liliu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko e talaange ʻe Sīsū. So Jesus said, Fakaʻatā ke ngāue e Laumālie Māʻoniʻoni, naʻa mou fanongo ki ai ʻanepō. Say, allow for the Holy Spirit to work in you. ʻOku fakaʻilonga ʻaki ʻe tautolu Penitekosi. It is one of the defining things of Pentecost. ʻA e lea kehekehe, fakaʻatā ki he Laumālie ʻo e ʻOtua. When we allow the Holy Spirit Ke ne ʻuluaki hanga fakaliliuʻi hotau loto. to change our heart. Pea tau lea ʻaki leva ʻa e maʻa. Lea ʻaki ʻa e mahino. And we speak Lea ʻaki ʻa e moʻoni. from understanding, and we speak of truth. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. ʻIkai ko ē ke nau fie liliu, talaange nautolu, Sīsū, tala mai muʻa ha fakaʻilonga. Can you do a sign for us? Maʻa kimautolu. We want to see a sign from you. ʻIo ē, tau tangata kovi pē ʻoku kumi ki ha fakaʻilonga. Says an evil and adulterous generation seeks after a sign. Talaange ʻe Sīsū, hello, I'm here. Didn't I? Naʻe ʻikai te u fakamoʻui ʻa e nima ʻo e tangata he ʻaho Sāpate? Did I not heal that man's hand on the Sabbath? ʻIkai naʻa ku fakamoʻui e tangata naʻe kui mo lea? Did I not heal that man who was mute and deaf? Naʻa ku toe ʻalu ki ha feituʻu. Pea kapau ʻe ʻikai ke mou tui moutolu ki he fakaʻilonga ko ia. And if you cannot believe those signs, ʻIkai pē te mou toe tui moutolu ki ha fakaʻilonga. Then you won't believe any signs or miracles I do. Ka ko ʻeku toetuʻu. But in my resurrection. He naʻe ʻaho ʻe tolu mo e pō ʻe tolu ʻa Siona he kete ʻo e ika. Because it was just like Jonah, 3 days and 3 nights in the belly of the great fish. ʻE pehē ʻaho tolu mo e pō ʻe tolu e Foha ʻo e Tangata. It will just be like the Son of Man. ʻI kelekele. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Pea ʻi heʻene aʻu mai eni ke fakaʻosi ʻene akonaki. And towards the end of his teaching. Naʻa ne talaange. He says, Ka ʻalu ha laumālie mei ha tangata, tangata. When an unclean spirit goes out of a man, ʻE ʻalu fano ia he potu mōmoa ke kumi hano nofoʻanga. He goes through dry places seeking rest. Pea ka ʻikai maʻu ia. And finds none. Pea te ne pehē. Then he says, Te u toe foki, ʻikai ki he tangata, ka ki hoku fale. Fale. I will return to my house from which I came. Te u toe foki ki hoku fale. I will return to my house. Pea ka u vakai, ʻoku liʻaki ia. And when he comes, he finds it empty. Tafi, swept, Pea mo teuteu. and put in order. Heʻikai ke u hū. Te u toe foki ʻo taki mai mo e laumālie. He will not enter. ʻE fitu ʻoku kovi ange ia ʻia au, he laumālie. He goes and takes with him seven other spirits more wicked than himself, and enter and dwell there. Pea te mau hū, pea te mau nofo ai. And the last thing, Ongo lelei atu pē ki mui. If you can hear me. Pea ko e meʻa ʻoku tala mai ʻe Sīsū, ko e anga ko ē tangata ko ia ki mui. And that's what Jesus says, that the state of that man ʻE kovi ange ia hono anga ki muʻa. will be worse than the first. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Te ke fakatokangaʻi, ʻi heʻene aʻu ki he fakaʻosi. It says to the last part, Fakatokangaʻi kinautolu. He warns them. Yes. He warned them. Fakafekauʻaki. Pea mo e fakatuʻutāmaki ʻo e toe foki ki mui. He warns them of going back or turning back. Pea ko e kaveinga ia ʻetau malanga. Ko e kaveinga ia ʻetau malanga. And that is the theme of our sharing. The danger, ko e fakatuʻutāmaki. The dangers ʻo e toe foki ki mui. of turning back. Amen. Amen. Ko e fakatuʻutāmaki ʻo e toe foki ki mui. The dangers of turning back. He kapau te ke toe foki ki mui. Because if you turn back, Ko e taimi ko ē te ke toe foki mai ai. when you come back, ʻIkai ke ke toko taha pē. you not just are one, Toko valu ia. you come with eight. Ko e meʻa ia ʻoku kovi ange ai e anga ki mui. That's why you become worse He anga ki muʻa e tangata ko ia. than when you first were delivered. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakatokangaʻi heni. And Jesus notices this one thing. Ko e tēvolo ia. The devil, Heʻikai ke nofo noa ia. he won't be, Te ne fiemaʻu pē ia ke toe foki mai pē. He wants to come back. Toe foki mai pē. He wants to come back to you. Toe foki mai pē. He wants to come back to you. Te ke fakatokangaʻi pē koe, ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻahiʻahi ia. There are some testings you go through. Fakakaukau kita kuo te lava. You think you can go through it. ʻOsi atu pē ngaahi taimi ia. And there's time that goes by. Toe foki mai pē ia. It comes back to you. Amen. Kuata, pou maha meʻa pehē. Is there anybody here who's gone through? Motuʻa ko eni ʻoku tau tatu muʻa. Ko e moʻoni. Fakapapau ke fai ha meʻa maʻa e ʻEiki. You promise to do something for the Fakapapau ke tukuange ʻeku moʻui maʻa e ʻEiki. If you avail your life to God, ʻOsi ange pē ia, foki pē ki mui. ʻOku ou ʻilo pē au ia ke I know. Kau koe he kakai, ke hilifakinima pē koe ho ʻulu. And I know Pea ke loto toʻa pē koe, heʻikai. that you will be bold. You can overcome. I will not. Te u toe foki au ki mui. I will not return back. Ka ko kinautolu ʻoku nau hangē ko e motuʻa ko eni. And if you are just like me, Tuku ke u lea atu. let me speak to you. ʻI ai e faʻahinga angahala ia. There are some wrongdoings. Keep coming back and back again. Again. Toe foki mai pē, toe foki mai pē. They keep coming back. Amen. Ko e pē faʻahinga meʻa ʻoku tau fepaki mo ia. There's things that we go through and face. Kei foki mai pē. Comes again. Kei foki mai pē. It comes again. Amen. Amen. Naʻa mo Sīsū, naʻe pehē ʻene fetaulaki mo ia. And with Jesus. Mātiu vahe 4 veesi 1 ki he 13. Matthew chapter 4, verses 1 to 13. Ke ʻiloʻi lelei ko e ʻahiʻahi ko e toafa. You know, when Satan tempts Jesus Takai ʻuluaki. in the first round, Takai mai tēvolo. the devil comes around. Kapau te ke liliu ʻa e mā. If you can change these stones to become bread. Hanga ʻe Sīsū ʻo tifiti ia ʻaki e folofola. He wants to use the word against Jesus. Ko e hā, ʻikai ke moʻui pē tangata. But it is written, "Man does not live on bread alone." Takai e tēvolo ki ʻapi. The devil goes home. ʻAho hono ua. The second day, Toe takai mai. he comes again. Kapau te ke punou mai. He says, "It is written." Te u tuku atu ʻa māmani kotoa pē maʻau. That the angels shall give charge over you. If you bow down to me, I will give you The world. Amen? Amen. Talaange ʻe Sīsū ke hā? And what does Jesus say? Pea ke worship ʻa e ʻEiki pē ko ho ʻOtua. He says, "You shall worship the Lord your God." ʻIkai ke fiemālie. He wasn't happy. He wasn't ʻAho hono tolu. On the third day, Toe takai mai. Comes again. Fakatō koe. He kuo tohi. ʻAi, ʻai. Says to throw yourself over down. ʻE hapai hoto kupu he kau ʻāngelo. Says the angels will carry you. ʻOsi hono defeat ʻe Sīsū. After Jesus defeated. Fanongo lelei fale tamai youth. Listen, youth of the Father's house. ʻIkai ke tala mai ia heni. Doesn't say here. Ka te ke lau ʻe koe Luke vahe 4 veesi 13. But if you read in Luke chapter 4 verse 13, ʻOsi ko ē hono hanga ʻe Sīsū ʻo defeat. After Jesus defeats the devil, Tala mai, ʻalu ia ʻo toe fakasio ha taimi, opportunity next. Toe fakasio ha taimi ke ne toe haʻu ai ʻo ʻahiʻahi. It says the devil departed, ended every temptation and departed from him until an opportune time. Te u tala atu ha meʻa. If I can tell you something tonight, ʻE ʻikai pē mālōlō e tēvolo. The devil will never rest. Te ne fakasio pē ha taimi faingamālie. In his seeking an opportunity, ʻAhiʻahi ai. To test you. Mahalo pau ange pē tau tuʻu. Heʻikai pē ke mālōlō e tēvolo hono fakasio faingamālie. The devil will never rest in seeking an opportunity Ke toe foki mai pē ʻo ʻahiʻahiʻi koe. To come back around and test you again. Kae ʻoua leva pē kuo ke hinga. Until he makes you falter. Pea ke foki. And you return back. Heʻikai pē ke mālōlō e tēvolo. He ʻoku ne ʻiloʻi ko e ʻalu atu pē ʻaho, mo e lahi hoʻo fakafetaʻi, mo e lahi hoʻo lotu, mo e lahi hoʻo hū, faingataʻa leva ia ke toe haʻu. The devil never rests because he knows the more you worship, the more you pray, the more you read your word, it is hard for him to come. Ka tuku ke tala atu. But let me tell you, ʻOua naʻa ke fakakaukau koe te ne ʻahiʻahiʻi koe he lolotonga hoʻo tangutu fale lotu ʻo hū ki he ʻOtua. Don't think that the devil will tempt you when you are sitting in church and thinking of God. Ko e fakatuʻutāmaki taha e taimi tau tokotaha ai. But when we are alone, Ko e tēvolo motuʻa, ko e tēvolo poto, ʻoua te ke sio lalo ki he mālohi e tēvolo. Do not underestimate the devil. Tui koe ki he tēvolo. ʻIkai pē ke mālōlō. He will never rest. ʻIkai pē fiu. Kae ʻoua leva pē kuo ke fakakaukau, tuku ā, kae hā, kau foki. Until he departs and seeks another. Ka ʻoku ou ʻi heni he ʻaho ni ke tala atu. But I'm here to tell you, Don't go back. Don't go back. Don't look back. ʻOua ʻe toe sio ki mui. Amen. Amen. Ko eni, ʻoku ʻikai ko e ʻahiʻahi ia ʻoku kovi. It is not the temptation that is bad. Ke ʻilo ia koe. You know. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. ʻOku ʻikai ke ke fai angahala he taimi ʻoku ʻahiʻahiʻi ai koe. It's not through the temptation that we sin. ʻOku ʻikai ke mole hoʻo fakamoʻui he taimi ʻoku ʻahiʻahiʻi ai koe. You don't lose your salvation when you are going through temptation. ʻOku ʻikai ke ke hinga koe ia he taimi ko ē ʻoku ʻahiʻahiʻi ai koe. When you go through temptation, not falter. Ko e taimi pē ko ē ʻoku ke tō ai. But it's when you fall. Pea ʻikai te ke toe fakakaukau ke ke tuʻu ki ʻolunga ʻo toe hoko atu. And you can't think of yourself to get back up and do again. So you can fall. Amen. We can fall, but we refuse to stay down. Tau kole fakamolemole ki he ʻOtua. Tuʻu ki ʻolunga. Hanga ki he kolosi pea. We stand to the cross and keep going. ʻAlu pē. Fakapapau pē. Reassure ourselves. Tuli mui pē. Follow after him. Amen. Ko e taimi pē ko ē kuo tau toki tukuange ai kitautolu ke tau hinga. Once we let ourselves go to our wrongdoing. ʻOku ou mālieʻia maʻu pē he lea ko ia naʻe fai mai kiate au he kei siʻi ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku ou manatuʻi pē ʻo One of the words I remember said to me as a child, Moses, you are not a failure when you fall. It's when you refuse to get up and go again. Then you will be called a failure. Mahino pē? We understand. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Ko e toki taimi pē ko ē ʻoku tau fakakaukau ʻa tautolu ke tau tō palutu he meʻa ko ē naʻa tau fakakaukau heʻikai te tau toe fai. When we fall in the things that we assured ourselves we weren't gonna fall in again. Ko e toki taimi pē ʻoku tau fai angahala ai. When we do wrong. Taimi pē ia ʻoku mole ai hotau fakamoʻui. Amen? Amen. Lose our salvation. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Ngaahi fuʻu lōloa. Te u tala atu moʻoni pē kia kimoutolu he ʻaho ni. ʻOku ʻikai te u ʻilo e taimi te u malanga fakaʻosi atu ai kia moutolu. I don't know when will be the last time I speak to you. Loto ia ʻoku lahi he ʻEiki, ʻe Leona. My heart is in God. Loto ia ʻoku lahi maʻu pē ia he ʻEiki, ko e tui. My faith is. Faith never, never waver. Amen. Te u mate, te u kei tui pē. If I will die, I will still have faith that God has saved me. My belief sometimes test me. You know, our belief, our faith come from knowing who God is. Tuku ke u toʻo ai leva e faingamālie ko eni. Let me take this opportunity. But my belief, it come from knowing what his hand can do. And sometimes when the trouble attack, I tend to lose where his hand is. I cry and cry in the hospital, "God, where are you?" My faith, I will tell you, never, never waver. It's in who God is and the reality of God. Manatuʻi ʻa Siope. Naʻe ʻikai ke nofo ʻene tui he meʻa ko ē naʻa ne fai kae tāpuakiʻi. Remember the story of Job. Ko e meʻa ia naʻe mole ai ʻene meʻa kotoa pē aʻu ki heʻene moʻui. Talaange ʻe Siope. He was able to lose everything, even his life. Te u kei tui pē au. He ʻoku ʻikai ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ko eni. Still believe it is not in these things I've lost or the blessing. ʻOku ʻi he totonu mo e moʻoni ia. But my faith is in ʻOtua ʻoku ʻafio mai. God who is righteous and sees and knows. Mei hēvani. ʻOua naʻa ke fakakaukau he ʻikai ʻahiʻahiʻi koe ʻe he tēvolo ha taimi. Don't think that the devil will not tempt you. Ne ʻilo e taimi totonu. He knows the right time to test you. Pea ko e ʻahiʻahi, manatuʻi, The temptation. Ke tau faiangahala tautolu ai. Ko e taimi pē ko ē ʻoku tau tukulolo ai ki he meʻa naʻa tau fakapapau ko ē ke tau fai. It is only our sin when we give in to the things that we promised ourselves we will not fall back into again. Ka ʻoku mamahi e ʻahiʻahi. Ka ʻoku mamahi e ʻahiʻahi. If the temptation hurts, tuʻu pē. Stand firm. Please don't go back. Toe faingataʻa ange hoʻo foki. It is harder for you ke ke toe feinga ke ke foki mai. to turn back than trying to. He kuo toko valu e tēvolo ʻi he taimi ko ia. Amen. Because there are many demons attached. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou manatu ki he talanoa ko eni, ngali fuʻu lōloa. ʻA ʻetau taimi. Ngali fuʻu lōloa. Lava pē tautolu ʻēmeni he taimi ni. Moʻoni ko ē ʻoku sai ʻa e lea totonu. ʻApā Tamai, fakafetaʻi homau laumālie ki he lotolotonga ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi homau laumālie ʻoku kei lea pē ʻa hoʻo folofola, talamai ʻe mole meʻa kotoa, ʻe kei tuʻu pē hoʻo folofola. ʻOi, e monūʻia ʻoku mau maʻu ke mau fanongo ki hoʻo folofola. Ngāue mai Laumālie he talanoa ʻoku mau fanongo ki ai. Ko e hā e meʻa te mau toe foki ai? ʻOku lelei ange ʻa Sīsū. ʻOku lelei ange ho ʻaofinima. ʻOku lelei ange ke toitoi kiate koe. Fakafetaʻi ʻEiki. Talamai ka ke ka mavahe mei he tangata, te ke toe foki mai koe ia ki he fale. Ko mautolu ia. He ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke mau tuʻu maʻu, ʻikai ke mau ngāue ka ʻoku mau tuʻu maʻu pē feituʻu. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻi loto ʻiate kimautolu. Naʻa ku fakaʻamu ke aʻu ʻeku malanga, kuo pau ko e fale, ko e fale ia ke nofoʻia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni hotau loto. Kae haʻu e tēvolo ʻo sio, ʻoku ʻi ai e tokotaha ia ʻoku ma loilai atu. Pea ne ʻilo, you are not welcome here. You are not welcome here. Tāpuekina ʻemau fānau ʻEiki. ʻOku ʻi ai e tō fofonga mei heʻemau fānau. He taimi ʻoku nau make ai e decision, he taimi ni te mau toe foki, pe te mau ʻalu ai pē mo fakamuimui ʻemau mātuʻa. ʻEiki, ko koe pē ia ʻa e mālohi. Puke maʻu ho ʻaofinima siʻemau fānau, ke nau nofo maʻu ʻiate koe. He huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi. Tāpuekina e Father's house. Tāpuekina e Father's house, ʻEiki. Tāpuekina e Father's house. Ke ke ʻiloʻi pē ho lotolotonga. Mau kole mālohi ni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Kole atu pē, siʻono loea kātaki fakaʻosi mai ʻetau malanga. I have decided to follow Jesus. Ko e meʻa ia ʻoku ʻi ai. I have decided to follow Jesus. Ko e meʻa ia pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke toe ui ʻa koe ia. I have decided to follow Jesus. Yes. No turning back. ʻEiki, manatua ʻemau fānau. No turning back. Siʻi Laumālie ʻemau fānau. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Haleluia. Ko eni ʻoku tau fanongo ki he folofola. Ko e ʻaonga e folofola, ko e valoki, ko e fakapoto, ko e fakatonutonu, mo e enginaki. Kapau ʻoku tau fefeka kia koe, ʻoku fiemaʻu pē ke ke fakamolū, ke ke tali. Kapau ʻoku ke ongoʻi lavea, ʻoku fiemaʻu pē ke faitoʻo. Pea ʻoku ke ʻi he feituʻu totonu. Kapau ʻoku fehālaaki e laka mo e fakakaukau ʻe haʻu ki he ʻEiki ʻo toe foki. Pea kapau ʻoku fakaʻatā ki he ngaahi meʻa kehe ke faingofua ai e hū mai e fili ʻo ne kapa, ʻo ʻikai ke lava ke tauhi maʻu e fakapapau ki he ʻOtua ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Ko e feituʻu lelei ke fai ai e tukulolo, toe fai ai ʻa e fakapapau pea mo e ʻOtua. Ko ʻetau fanongo kātoa pē, pea ʻoku ʻi heni e ʻEiki hono Laumālie, pea ne ala atu kia koe. Ka ʻoku ke fiemaʻu fakapapau ko ia ʻoku ke fie haʻu ki muʻa ni, ko e kātaki mai ki muʻa ni. Te u fai pē heni ʻa e lotu heni. Pea te u ʻoange ki he faifekau, Setuavao Maʻake, ke ne toki fakaʻosi. If you need the Lord, you have heard the word to rededicate your lives to God. This is your day. Don't postpone it until tomorrow. Tomorrow may not come. The Bible said this is the day that the Lord has made. There is a desire of joy inside to surrender to Jesus. This is your day. Ke ʻoatu pē faingamālie kia koe, ka ʻoku ke fie ʻunuʻunu mai, haʻu. Naʻe sai ʻa Ninive naʻa nau fakatomala he malanga ʻa Siona. ʻOua ʻe fakafefeka ki he ʻOtua. Fakamolū koe ki he ʻOtua. Haleluia. Haleluia. Sīsū. Ke fai e fakaʻosi ko. Decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Haleluia. Kātaki ʻo meʻa pē ʻi ʻolunga. Pea kapau ʻoku ʻikai te ke ongoʻi ke ke haʻu, ʻoku ʻi hena pē Laumālie ʻo e ʻOtua he feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Where you are, if you're not willing to come, the Spirit of the Lord is there with you. ʻE Tamai, mau fakamālō kiate koe ʻi he houa ko eni. Koeʻuhi ko kinautolu ʻoku fai e fie fakalelei mo tukupā ʻenau moʻui kia koe. Heʻikai ke toe ʻi ai ha toe foki. ʻI he taimi ʻahiʻahi, te nau fakapapauʻi ke tekelele e fili. Kae tuku ange pē koe mo hoʻo moʻoni, ke makatuʻunga ʻenau tui ʻi hoʻo folofola. He ko e mahafu tau ia mautau, mālohi lahi ʻAfiona, ke ne holoki ki lalo e ngaahi kolo mālohi. ʻOku ke tala mai hoʻo folofola ke mau tekeʻi e tēvolo pea ʻe puna atu ia meiate kimautolu. Tokoni mai Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakaivia mo fakamālohia ʻa e fakapapau ʻiate kinautolu ko eni, mo ha niʻihi ʻoku ʻikai ke nau fai mai laka ki muʻa ni. Pe ko fē ia e tafaʻaki ʻoku nau ʻi ai. Fakafetaʻi, ko e ʻuhinga ia ʻoku hoko mai ai ho Laumālie ke ne fakamālohia e tangata ʻi loto e fakapapau ko ia, ke ʻoua toe ʻi ai ha ʻaho fie foki ai meia Sīsū. Tāpuekina kinautolu ʻaki e mālohi ho Laumālie, mo e loto lahi ko ia ke hokohoko atu e tauhi kia koe mo muimui kia koe. ʻOua toe ʻi ai ha foki. I have decided. The Lord bless you. Ke tāpuekina mo tohi ʻEiki. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Haleluia. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo ho Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamaʻu ʻa ho ʻaloʻofa ʻia Mōsese mo e folofola ʻi he ʻaho ko eni, pea pehē kiate kimautolu ni hono kotoa pē. ʻO na hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Mālō ʻaupito. meʻa lahi, ko e siʻi ʻatu pē ʻena fakamālō kia moutolu kotoa pē, ko e hā ko e siʻi polokalama naʻe fai ʻaneafi, ʻanepō, pea ʻoku hounga ʻaupito. ʻO fakafetaʻi kia moutolu kotoa pē. Naʻa mou ala nima ʻo poupou. ʻOku ou ʻiloʻi ʻoku ʻikai ha taha ʻe tuʻu tokotaha. ʻE taau ʻa hono ngaahi tokoni. ʻO fakafetaʻi mo fakamālō ki homou ngaahi matavela. Matavela pē he ʻEiki, fakafetaʻi. ʻOku manatu ki he taimi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō. ʻI he siasi Kolinitō, ke mou maʻu ʻa e ʻofa mo e nofo ngata, mo e nofo melino, feʻofoʻofani ʻi he siasi. ʻE lava leva ke mou hoko ʻo taha pē Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko ia pē, ʻoku ou tuku ki he taimi ko eni, ko e hā ko e siʻi fakaʻosi, ko Lose, ʻoku ʻamanaki foki ke ne foki atu ʻi he ʻaho Tūsite. Pea tokotaha eni ʻa e tuʻunga kaunanga naʻa ne fai fatongia, ʻa e home group, ki he kalasi ko eni ko ʻAsoana. Ko e fakamālō ko e hā ko e taʻu kuo ʻosi ʻo mai eni. ʻAmanaki ke ne siʻi ʻalu, ne faʻē. Pea ʻoku mau loto houngaʻia kotoa pē ʻa e siasi, Men's pea mo e PWMC, ka WWMC. Ko e hā ko e siʻi ala nima naʻe fai, pea ʻoatu pē eni ha pōpoaki talamonū kiate koe mo e faʻē ki he feituʻu ʻoku mo ʻi ai. Pea ko e ʻi ai pē ha taimi ʻoku ou ʻiloʻi, hokohoko atu pē hoʻo moʻui he ʻEiki pē, ʻoku ou ʻiloʻi kuo ʻosi teuteu pē ʻEiki ha feituʻu kiate koe. Pea ʻoku ou tuku eni kia Soana, ke ne siʻi ʻalu ʻo fakaʻosi, pea ʻosi ko e pea tau ʻosi leva. Mālō.